L'art poétique, chant 4. Dans Florence, jadis vivait un médecin, savant hableur du temps et célèbre assassin. Lui seul, il fit longtemps la publique misère. Là, le fils orphelin lui redemande un père. Ici, les frères pleurent, un frère empoisonné. L'un meurt vide de sang, l'autre plein de sénés. Le rhume à son aspect se change en pleurésie et par lui, la migraine est bientôt frénésie. Il quitte enfin la ville, en tout lieu détesté. De tous ses amis morts, un seul ami resté. Le mène en sa maison de superbe structure. C'était un riche abbé, fou de l'architecture. Le médecin d'abord semble né dans cet art, déjà de bâtiments pâles comme mansardes. De salon qu'on élève, il condamne la face. Au vestibule obscur, il marque une autre place, approuve l'escalier tourné d'autre façon. Son ami le conçoit et mande son maçon. Le maçon vient, écoute, approuve et se corrige. Enfin, pour abréger un si plaisant prodige, notre assassin renonce à son art inhumain. Et désormais, la règle est l'équerre à la main, laissant de Galien la science suspecte, de méchant médecin devient bon architecte. Son exemple est pour nous un précepte excellent. Soyez plutôt maçon, si c'est votre talent, ouvrier estimé dans un art nécessaire, qu'écrivain du commun et poète vulgaire. Il est dans tout autre art de degrés différents. On peut avec honneur remplir le second rang. Mais dans l'art dangereux de rimer et d'écrire, il n'est point de degré du médiocre au pire. Qui dit froid écrivain dit détestable auteur. Voyez, et tape un chêne égal pour le lecteur. On ne lit guère plus Rampal et Mesnardière que Magnon, du Souhait, Corbin et La Morlière. Un fou du moins fait rire et peut nous égayer, mais un froid écrivain ne sait rien qu'ennuyer. J'aime mieux Bergerac et sa burlesque audace que Sévère ou Motin se morfond et nous glace. Ne vous enivrez point des éloges flatteurs qu'un amas quelquefois de vains admirateurs vous donne, on se réduit prompt à crier merveille. Tel écrit récité se soutient à l'oreille qui, dans l'impression au grand jour se montrant, ne soutient pas des yeux le regard pénétrant. On sait de sans auteur l'aventure tragique et Gombo dans Louillet garde encore la boutique. Écoutez tout le monde, assidu consultant. Un fa, quelquefois, ouvre un avis important. Quelques vers toutefois qu'Apollon vous inspire, en tout lieu aussitôt, ne courez pas les lire. Gardez-vous d'imiter ce rimeur furieux qui, de ses vains écrits, lecteur harmonieux, aborde en récitant quoiconque le salut et poursuit de ses vers les passants dans la rue.
Il n'est temple si saint des anges respectés qui soit contre sa muse un lieu de sûreté. Je vous ai déjà dit, aimez qu'on vous censure, et souple à la raison, corrigez sans murmure. Mais ne vous rendez pas dès qu'un sot vous reprend. Souvent, dans son orgueil, un subtil ignorant, par d'injustes dégoûts, combat toute une pièce. Blanc des plus beaux vers la noble hardiesse. On a beau réfuter ses vains raisonnements, son esprit se complaît dans ses faux jugements. Et sa faible raison de clarté dépourvue pense que rien n'échappe à sa débile vue. Ses conseils sont à craindre, et si vous les croyez, pensant fuir un écueil, souvent vous vous noyez. Faites choix d'une censure solide et salutaire que la raison conduise et le savoir éclaire, et dont le crayon sûr d'abord est cherché, l'endroit que l'on sent faible et qu'on se veut cacher. Lui seul éclaircira vos doutes ridicules, de votre esprit tremblant lèvera les scrupules. C'est lui qui vous dira par quel transport heureux, quelquefois dans sa course, un esprit vigoureux, trop réservé par l'art, sort des règles prescrites, et de l'art même apprend à franchir leurs limites. Mais ce parfait censeur se trouve rarement, tel Excel arrimé qui juge sottement. Tel s'est fait par ce vers distingué dans la vie qui jamais de Lucain n'a distingué Virgile. Auteur, prêtez l'oreille à mes instructions. Voulez-vous faire aimer vos riches fictions? Quand savante leçon votre muse fertile partout joigne au plaisant le solide et l'utile. Un lecteur sage fit un vain amusement et veut mettre profit à son divertissement. Que votre âme et vos mœurs, peintes dans vos ouvrages, n'offrent jamais de vous que de nobles images. Je ne puis estimer ces dangereux auteurs qui, de l'honneur envers, infâmes déserteurs, trahissant la vertu sur un papier coupable, aux yeux de leurs lecteurs, rendent le vice aimable. Je ne suis pas partout de ces tristes esprits qui, bannissant l'amour, de tout chastes écrits, d'un si riche ornement veulent priver la scène, traite d'empoisonneurs et Rodrigue et Chimène. L'amour, le moine honnête exprimé chastement, n'existe point en nous de honteux mouvements. Dis donc à beau gémir et m'étaler ses charmes. Je condamne sa faute en partageant ses larmes. Un auteur vertueux, dans ses vers innocents, ne corrompt point le cœur en chatouillant le sang. Son feu n'allume point de criminelles flammes. Aimez donc la vertu, nourrissez-en votre âme. En vain, l'esprit est plein d'une noble vigueur. Le vers se sent toujours des bassesses du cœur. Fuyez surtout, fuyez ces basses jalousies, des vulgaires esprits mal une frénésie. Un sublime écrivain ne peut être infecté. C'est un vice qui suit la médiocrité. Du mérite éclatant cette sombre rivale contre lui chez les grands incessamment capables et sur les pieds en vain tâchant de se hausser pour s'égaler à lui
cherche à le rabaisser. Ne descendons jamais dans ces lâches intrigues. N'allons point à l'honneur par de honteuses brigues. Que les vers ne soient pas votre éternel emploi. Cultivez vos amis, soyez hommes de foi. C'est peu d'être agréable et charmant dans un livre, il faut savoir encore et converser et vivre. Travaillez par la gloire, et qu'un sordide gain ne soit jamais l'objet d'un illustre écrivain. Je sais qu'un noble esprit peut, sans honte et sans crime, tirer de son travail un tribut légitime. Mais je ne puis souffrir ces auteurs renommés qui, dégoûtés de gloire et d'argent affamés, mettent leur Apollon au gage de libraire et font d'un art divin un métier mercenaire. Avant que la raison, s'expliquant par la voix, eût instruit les humains, eût enseigné les lois. Tous les hommes suivaient la grossière nature, dispersés dans les bois, couraient à la pâture. La force tenait lieu de droit et d'équité. Le meurtre s'exerçait avec impunité. Mais du discours enfin, l'harmonieuse adresse de ces sauvages mœurs adoucit la rudesse, rassembla les humains dans les forêts épars, enferma les cités de murs et de remparts. De l'aspect du supplice effraya l'insolence et sous l'appui des lois mit la faible innocence. Cet ordre fut, dit-on, le fruit des premiers vers. De là sont nés ces bruits reçus dans l'univers, qu'aux accents dont Orphée emplit les monts de Thrace, les tigres amollis débuaient leur audace. Qu'aux accords d'Amphion, les pierres se mouvaient et sur les monts Thébains en ordre s'élevaient. L'harmonie en naissant produisit ses miracles. Depuis, le ciel en verre fit parler les oracles. Du sein d'un prêtre ému d'une divine horreur, Apollon par des vers exhala sa fureur. Bientôt, ressuscitant les héros des vieux âges, Homère aux grands exploits anima les courages. Hésiode à son tour par d'utiles leçons, des chants trop paresseux vint hâter les moissons. En 1000 écrits fameux, la sagesse tracée fut à l'aide des vers aux mortels annoncée. Et partout, des esprits des préceptes vainqueurs, introduits par l'oreille, entrèrent dans les cœurs. Pourtant d'heureux bienfaits, les muses révérées furent d'un juste encens dans la Grèce honorée, et leur art attirant le culte des mortels, à sa gloire en 100 lieux vit dresser des autels. Mais enfin, l'indigence amenant la bassesse, le Parnasse oublia sa première noblesse. Un vil amour du gain, infestant les esprits de mensonges grossières, suivant tous les écrits et partout, enfantant 1000 ouvrages frivoles, trafiqua de discours et vendit des paroles. Ne vous flétrissez point par un vice si bas, si l'or seul a pour vous d'invincibles appâts, fuyez ces lieux charmants, carrosse le parmesse. Ce n'est point sur ces bords qu'habite la richesse. Aux plus savants auteurs, comme aux plus grands guerriers, Apollon ne promet qu'un nom et des lauriers.
Mais quoi? Dans la disette, une muse affamée ne peut pas, dira-t-on, subsister de fumer. Un auteur qui, pressé d'un besoin important, le soir entend crier ses entrailles à jeun, goûte peu délicom les douces promenades. Horace a bu son saoul quand il voit les ménades. Et libre du souci qui trouble Colette n'attend pas pour dîner le succès d'un sonnet. Il est vrai, mais enfin, cette affreuse disgrâce rarement parmi nous afflige le Parnasse. Et que craindre en ce siècle où toujours les beaux-arts d'un astre favorable, éprouvant les regards d'un prince éclairé, la sage prévoyance fait partout au mérite ignorer l'indigence. Musée, dictez sa gloire à tous vos nourrissons. Son nom vaut mieux pour eux que toutes vos leçons. Que Corneille, pour lui rallumant son audace, soit encore le Corneille et Gustave et d'Horace. Que Racine, enfantant des miracles nouveaux, de ses héros sur lui forme tous les tableaux. Que de son nom, chanté par la bouche des belles, Benserade en tout lieu amuse les ruelles. Que Ségré dans les loques en charme les forêts. Que pour lui, l'épigramme aiguise tous ses traits. Mais quel heureux auteur, dans une autre Énéide, au bord du Rhin tremblant, conduira cette Alcide. Quel savant lire, au bruit de ses exploits, fera marcher encore les rochers et les bois, chantera le batave, éperdu dans l'orage, soi-même se noyant pour sortir du naufrage. Dira les bataillons sous Maastricht enterrés dans ces affreux assauts du soleil éclairé. Mais tandis que je parle, une gloire nouvelle vers ce vainqueur rapide aux Alpes vous appelle. Déjà Dole et Salins sous le joug employé, Besançon fume encore sur son roc foudroyé. Où sont ces grands guerriers dont les fatales ligues devaient à ce trajet opposer tant de digues? Est-ce encore en fuyant qu'ils pensent l'arrêter, fiers du honteux honneur d'avoir su l'éviter? Que de remparts détruits, que de villes forcées, que de moissons de gloire en courant amassées. Auteurs, pour les chanter, redoublez vos transports. Le sujet ne vaut pas de vulgaires efforts. Pour moi qui jusqu'ici, nourri dans la satire, n'ose encore manier la trompette et la lyre, vous me verrez pourtant, dans ce chant glorieux, vous animer du moins de la voix et des yeux. Vous offrir ces leçons que ma muse au Parnasse rapporta, jeune encore, du commerce d'Horace. Secondez votre ardeur, échauffez vos esprits et vous montrez de loin la couronne et le prix. Mais aussi pardonnez si, plein de ce beau zèle, de tous vos pas fameux observateurs fidèles, quelquefois du bon, or je sépare le faux. Et des auteurs grossières, j'attaque les défauts, sans eux un peu fâcheux, mais souvent nécessaire. Plus enclin à blâmer que savant à bien faire.